Tuzing kan zapi tein Pathian bia in thazaang la hna usih tiah kaa thimmi hmun thum ah a si. A hmun khatnak Genesis dal 21 caang 15nak. Genesis a ngan 21 a hme 15 Pathian bia ngai ṭi hna usih. Ti cu a dih tikah ngakchia cu burbuk pakhat toi ah a chiahtak i lamhla nawn thalkah phak hrawng khin a hngah. Ngakchia a thih cu ka hmu ngam lo a ti i cuka i a ṭhut lio ahcun fakpi in a ṭap. Cuka i a ṭhut lio ahcun fakpi in a ṭap. Samuel cauk ukhatnak dal khat caang hra a ngan pakhat a hme pahra. Cun Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap. Lunghno ngai tein a ṭap. Biakam Thar chungah kan theih tawnmi Pathian bia Efesa dal ruk caang hnihnak kha hun rel ṭhan lai. Efesa ngan paruk a hme pahnih. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. 1942 1942 Germany ram ah Hitler nih Jew miphun a rak thah lio hna ah hin a chungchuak a fale pahnih te kha aa hruai hna i cu Germany miphun kut in an luatnak hnga ding caah a fale pahnih ahcun a tli a zammi nu pakhat German ralkap pa he ruah lo pin lamṭeka an i tong. Germany ralkap pa nih cun nu hringtu nu cu a zoh i a lungre a theih ning le a fale pahnih he zeitindah kan him khawh lai ti an tlik an zaam kha a theih tikah bawmh awk le a ṭha lo. Asinain ruahnak a pekmi pakhat a um. Minu, keimah nih cun kan that hna lai lo. Cucaah cun hau an kulhmi nan luat khawhnak hnga ding caah hin na fale pahnih he cun nan luat kho lai lo. Mah ca cun na fale pahnih ah hin naa hruaimi asiloah naa cawimi hi pakhat khat i chia ta law cun kal u. Cuti nan kal ahcun nan luat, na luat, nan luat kho lai. Pakhat belte cu na chiahtak a hau tiah a ti. Hringtu nu dirhmun in zeitindah nan ruah ve hnga? Cun hringtu pa zong cu dirhmun a hei dir u law nan fale pahnih kha hei pakhat kha i hruai u law pakhat kha i cawi u law thihnak in nan luatnak hnga ding caah hei kal cuahmah u law cu bantuk thimnak hei ngei u law zei bantuk biakhiahnak dah nan tuah hnga? Zei bantuk biachahnak dah nan tuah hnga ti kha homework ingsa kan peknak. Nihin cu vawleicung ram tampi ah hringtu nu le upat ni a si i Khrihfa mi hna kan caah ni sunglawi taktak a si. Vawleicung ah ka nu tiah thlum alte kan auh khawhmi, auh awk a ṭhami, auh a phumi kan nu le upat pek ni a si. Kan hnu le zarh kha caan hman ding a si nain mukha thlichia kha kan sinah phak ve tikah cun kan mei zong kha ruahti nih a zuh i meter box kha ruahti nih a zuh tikah khan mei van ngam a si lo i kan off dih. Cucaah cun nihin ni i tuzarh i kan rak ṭhialnak kha a si. Nu le vialte nan fale nih hin kan nunnak dihlak kan lungthin dihlak in kan in upat ko hna, kan in hmaizah ko hna ti zong kha hun nolh caan ka duhmi cu a si. Pathian nih lam in hruai ko hna seh. Fale caah nan intuarnak mitthli tla in nan thlacamnak cu Pathian nih in theihpiak ko hna seh ti kha hmasa bik tiah hun chim ta ka duh. Vawleicung i a ral a ṭha bikmi hna hi an thim hna i Cu vawleicung i a ral a ṭha bikmi hna ahcun hringtu nule hi an i tel ti si. Hringtu nule an ral a ṭhat ning le hringtu nule nih fale ca i zeizong vialte an kaltak sian i an kaltak ngam i fale ca i nunnak pek an ngamhnak lungput kha an zoh tikah hringtu nule cu vawlei cungah miral ṭha bik ah telh an si ti kha caṭialtu pakhat nih a ṭial. Arpi khi arpi a siah cawpi a siah cun fano hringmi saram hna kan zoh tikah an fale hi anmah nakin thazaang a let tampi a ṭhawngmi saram hna nih seh le koh an zuan hnawh tik hna ah cu hringtu nu nih cun zeihmanh ṭih awk um loin ralṭha taktak in cu amah nakin a let tampi a ṭhawngmi a fale seh ding i a zuang a rak zuangmi a rami saram hna cu an zuan hnawh hna. Ṭihnak an ngei lo, phannak an ngei lo. Cucu nule dawtnak a si. Nule an i pekchanhnak a si. Nule nih zeitluk in dah fale ca i ngamhnak maw ralṭhatnak an ngeih ti kha an langhternak a si. Abraham cu Pathian nih nupi a pek i Sarah Sarah he Egypt ram in a tawinak in kan chim lai. Egypt minu salnu slave tiah Mirang nih a ti. Laica zongah sal a si. Ha Hagar tiah an timi nu kha Sarah nih cun amah tuammawitu ah zohkhenhtu ah aa ratpi. Pathian nih Abraham cu a auh i biakamnak a ser. Tefa tampi kan pek lai. Vancung i a ummi arfi zat an si lai. Cun rili kam i a ummi thetse zat rel cawk lo an si lai tiah Pathian nih bia a kammi a tling kho lo. Sarah nih a hngak kho lo. Pathian nih a biakam aa let men lai tiah a ruah. A lung a rang deuh. Cucaah Sarah nih khua a khan i khua a khanmi cu kei cu nu phung zong ka hngalh ti lo caah fa kan hrinpiak kho ti lai lo. Cucaah cun hi ka salnu Hagar he hin it ti u law fa a hei ka hrinpiak ko hnga dah tiah a ti. Hlan lio ah ram cheukhat ah hin Mirang nih polychoity an ti. Polychoity an timi a sullam cu zeidah a si ti ahcun Sarah nih fa a hring kho lo nain a salnu Hagar nih a hrinmi fa kha Sarah nih a fa bantukin aa cawmnak nunphung kha a si. Ka chim ṭhan lai. Amah chungchuak fa a si lo nain amah a salnu nih a hrinmi fa kha a min ka chim si ahcun Ishmael kha Hagar nih Sarah nih amah fa bantukin i cawm i zohkhenh khi polychoity an ti. Asinain cu bantuk cu ram cheukhat ah hlan lio ah an rak hman nain ram tampi nih an hmang lo. Zeicahtiah mi fa kha mah fa bantukin cawmken kha hringtu nu taktak dirhmun a si lo an ti. Hringtu nu timi cu hrin aa tel. Amah chungchuak bakin thlakua thlahra a pawi hnu ah a hrin i a pawi lio ah retheihnak tampi a ing. Cun eidin tampi aa sum i a fa dam te a chuah khawh nakhnga ding caah rianhrang zong a ṭuan ngam lo. Ralring tein thlakua chung a fa kha a pawi i a zohkhenh i thlahranak ah a hrinmi fa cu amah chungchuak fa a si. Cun a hrinmi zong nih ka nu tiah bochannak yakhai hnung a pih he auh ngammi nu kha hringtu nu ti cu a si. Hagar cu nau a hun pawi tikah khan a lungthin chung kha phundang tein a um. Sal ka si timi lungput kha aa philh sual i Sarah hmaiah i uah ngai le ruamkai ngai in a um tikah Sarah cu a thin a hung i an pa cu a mawhchiat. An pa nih nangmah nawl si ko cu ta a ti i cu Hagar cu Sarah nih fak nawn in a hun hrem tikah Hagar cu a tli. Inn in a zaam. Asinain a chung i a ummi fate kha sertu Pathian nih a hmuhpiak. Hagar lungretheihnak kha Pathian nih a hmuhpiak. Ramcar chungah Pathian nih a rak ton. Hagar, khuazei in dah na rat tiah a ti. Hagar nih a tonmi thil kha a chim i vancungmi nih cun Hagar cu hitihin a ti. Va kir law Sarah sinah khan na nunnak kha va pe ṭhan. Va kir law Sarah sinah khan a sal kha va ṭuan ṭhan tiah a ti. Hika zawn te hi a hlei khun in langhter ka duhmi si. Sal sinak in Sarah sin in a zaam cangmi nu kha vancungmi nih va kir, return and submit a ti. Va kir law na nunnak kha Sarah sinah khan va pe ṭhan, va ap ṭhan a ti tikah sal kha va ṭuan ṭhan ti kha a si. Nu tampi nih, hringtu nu tampi nih hi dirhmun hi kan dir kho lai lo te ka ruah. Sal dirhmun in fa hei pawi chinchep, sal dirhmun in va dir i Sarah i zeitluk in a serhsat lai, a zomhtaih lai. Miphun dang le a va si chinchep hoi. Cu bantuk dirhmun dir bu in a chung i ummi fate kha tlamtling tein a chuah khawh nakhnga ding caah Hagar cu lungṭhawng tein a um. A kir i Sarah sinah cun tangdor tein a um. Ka chung chuak, ka chung i ummi, ka paw chung ummi fate hi tling tein chuak seh, dam tein chuak seh ti saduhthahnak he intuarnak kha aa thim. Cucu hringtu nu dirhmun a si. Nihin kan chan ah minung tampi nih cu dirhmun kan dir kho lo. Kan ngeihmi fimnak, kan ngeihmi chawva, kan, kan chuahkehnak, kan phun hna kan ruah tikah vale he i ṭhen i nu le sin i um beh kha aa thimmi tampi kan um hnga. Sihmanhsehlaw Hagar nih cun vancungmi nih a chimh bantuk khan a chim bantuk khan a kir i Sarah sinah cun sal sinak kha aa lak. Sarah nih Hagar nih thih kha aa thim lo. Ka nolh ṭhan lai. Hagar nih cun Sarah sinin ka luat cang i amah sin cu ka kir ti lai lo, ka thi hi kaan thi cang ko ning, ei awk din awk um lo a poi lo tiah thih kha aa thim lo. Nun kha aa thim. Nun kha a duh. A ruang cu a paw chung i a ummi, a pawimi a fate kha dam tein chuak seh. Khuaceu dawh hmu ve seh ti saduhthahnak nganpi he nun kha aa thim i tepinnak kha aa thim i ningzahnak kha aa thim i thangchiatnak le hremnak in ding kha aa thim i Sarah sin i a kirnak kha a si. Cuticun Hagar cu fapa, fa a hring i Ishmael tiah an sak. Tlawmpal ah Sarah zong cu fa a hring ve i Isak. Bible ning i kan chim si ahcun kum 14 an i dang. Ishmael hi kum 14 upa deuh. Hagar hi Isak hi kum 14 ngakchia deuh. Inntual i lente an i celh tikah nu ṭheuṭheu Sarah ṭheu cu khua a ruat hoi i ni nikhat ah hi sal nu fa nih hin ka faro hi a cuh sual lai a ti. An pa cu a va chimh ṭhan i an pa nih cun nangmah nawl si ko seh a ti. Ishmael le a nu cu Abraham nih inn in a ṭhawl hna i changvut tlawmpal le tithawl in ti tlawmpal a ronh hna i ramcar chungah an vai. Ei awk a dih cang. Din awk ti le um ti lo. A nu nih a fapa caah ti cu a kawl i ti a um ti lo. A fa cu a ti a hal tuk tikah a dang a car tuk i thih hnik aa tim cang. A nu cu a fapa pom bu i a fa thih lai kha a zoh khawh lo caah thal kah khat a ti cantia kan kah i a va tlak nak ti tikah a hlatpi lo. Cu ka hmun cun thingtoi in a hngah. Zeitik dah ka fa hi a thih lai? Ka fa ṭah thawng hi zeitik ah dah a daih lai ti kha a nu nih cun a hngah i cuti i a hngah lio ah cun Hagar cu fakpi in a ṭap a ti. A nu nih a fa a dawt ning le a nu nih a fa zawn a ruahnak kha zumlotu Izipt mi nu salnu a si ko nain Pathian nih a ngaihchiatnak a lungfahnak kha a hmuhpiak. Hagar lungkuainak le Hagar ṭahnak kha Pathian nih a hmuhpiak a zoh sawhsawh lo. Cucaah Hagar cu a mit a auter i din awk ti cerhti kha tikhor kha a hmuhsak. Cuticun ti te cu a than i thih lai ding i a hngahmi a fapa cu ti kha a pek. Pathian nih Hagar i a ngaihchiatnak, a ṭahnak, a mitthli tlaknak kha a theihpiak, a zoh sawhsawh lo. Zumlotu miphun dang nu mitthli tlaknak hmenh kha kan biakmi Pathian nih cun a theih. Zumtu Khrihfami hna kan nu le i nan fale ca in nan intuarnak, nan ngaihchiatnak mitthli hi Pathian nih theih loin a um lai lo. Mah belte hringtu kan nu le nan fale kan sual tuk kan palh tuk sihmanhsehlaw nan chungchuak nan fale caah Hagar bantukin nunnak kha Pathian sinah bungh in Pathian hmaiah lungkuai in mitthli tla in thla a cammi kan tuam men lai ka ti. Na fanu caah, na fapa caah na nunnak kha Pathian sinah pek in mitthli tla in voi zeizat dah thla na cam. A cam bal lomi zong kan um kho men. Zumlotu miphun dang Egypt mi nu Hagar ngaihchiatnak lungfahnak a hmutu Pathian a si i kan nu le nan mitthli tlaknak a hmutu zong kan biakmi a nungmi kan Pathian a si. Hannah cu fa a hring kho lo. Bible ca Pathian nih a nau inn kha a kharpiak a ti. Cucaah ngaihchia in a um. Penina nih fa a pawi tikah an pa hmai ah mithmai ṭha a hmu. Hannah cu a lungre thei tuk. Bawipa sinah a biakinn thiang ah a kal i a nunnak dihlak Pathian hmai ah a bungh dih. Bungh dih timi cu sining dihlak Pathian hmai ah i ap dih khi si, i pekchan dih khi si. Cu Hannah cu Pathian sinah thla a cam i a lungre a theih tuk caah lunghno ngai in a ṭap a ti. A thlacam ning hi Bible ning kan chim si ahcun zuri a lo. A aw le theih a si lo. Ngaih khawh le a si lo. A hmur cun a ngaihchiatnak hi a chim lengmang. Cu Hannah lungfahnak ngaihchiatnak Hannah mitthli a hmutu kha Pathian a si. Pathian nih fapa a pek Samuel tiah min a sak. Nihin ni tiang kan philh kho lo. Nihin ni tiang kan chim peng, hmailei zongah kan chim peng. Hringtu nu le nan intuarnak, hringtu nu le nan nunnak chungin a chuakmi dawtnak mitthli, Hringtu nu le nan nunnak chung a chuakmi zawnruahnak mitthli Pathian nih a zoh sawhsawh lo. Mah belte nu le mitthli hi sullam pahnih a ngei ti si. Fale dawtnak he taktak he, fale zawnruahnak taktak he, temhinnak, sifahnak, retheihnak a ingmi hringtu kan nu le Pathian sinah thla kan campiaktu, thla kan campiakmi hringtu kan nu le tampi an um bantukin fale kan ṭhat lo tuk ruangah fale cungah lungdong in a ummi, fale cungah chiatserh a hmangmi hringtu nu cheukhat an um ve. Hringtu nu le nih chiatserhmi fale cu kan chan chung thluachuah kan hmu lo. Hringtu pale nih chiatserhmi fale hi kan chan chung thluachuah kan hmu lo. Nihin ah hin Pathian min in nawlpat kan duh hna. Nan fale hi kan sual tuk ko na hin nan lungdong hlah seh. Nan lungdong hlah u. Pathian sin ah thla kan campiak ko u. Khukbil in thla kan campiak ko u. Nan mitthli tla rih ko seh. Pathian nih nan thlacamnak, nan aunak hi aan theihpiak ko hna lai ti hi nolh ṭhan ka duhmi cu a si. Kawl cu miphun nganpi an si caah phungthluk tampi an ngei. An chimmi cu mi bah mia yi teset tatami sinye tetet an ti. Nu le lungfahnak ngaihchiatnak ruangah an mitthli a tlami dor khat te hi fale caah nun chung a nguh ee. Cucaah fale hna zong nih hringtu nu le a ngeimi hna, hringtu nu le nih an in nunpi lio hna ah hin, an kan nunpi lio ah hin hringtu nu le hi an ngaihchiatter hna hlah usih. An lung lawmhter i zuam hna usih. Cucu fale kan lamtluannak, kan thluachuahnak a si ti kha Baibal chungah kan hmuhmi a si. Nihin Khrihfami nih kan tuahmi Mother's Day cu chanthar kan ti i chanthar i hun tuahmi a si i a tuanbia hi kan chim lengmang i tukum hi bulletin chungah kan langhter khawh lo caah tlawmpal te ka hun chim lai. Anna Jarvis nih hringtu a nu a thih in a lung chungah a chuakmi cu, a ruahmi cu a nu nih fale ca i sacrifice aa pekchanhnak, a intuarnak, a retheihnak kha a ruah tikah hringtu nu ni hi tuah ding a si. Upatnak, hringtu nu le hi upatnak kan peknak hrimhrim awk a si ti kha a ruah caah a nu Ann Reeve Jarvis philhlonak ah hringtu nu hi tuah siseh tiah a rak thawk. 1908 ah nichuahlei Virginia ram i ummi Grafton khua i a ummi Methodist Khrihfabu in hi hringtu nu le ni, hringtu nu le upat peknak ni hi rak thawk a si i kum ruk a rauh hnu 1914 ah Woodrow Wilson nih May thla zarh hnihnak cu hringtu nu le ni siseh tiah min a rak thut i cu ni cun nihin ni tiang hringtu nu le upatnak, hringtu nu le upat ni kan tuahnak hi a si. Sihmanhsehlaw miphun kan i dan ca le kan zumhnak kan sining aa dan caah Bangkok a si ah, cun Ethiopia ram a si ah, Europe ram cheukhat a si ah Mother's Day an tuah ning le an tuah ni, an tuah caan le kannih kan tuah caan hi aa khat lo. Kannih hi Mirang holh cun Americanize kan ti lai cu. American nih influence tuah deuhmi kan si caah American i an tuahmi nun phung te kha kan zulh caah nihin ni hi hringtu nu le upat pek ni tiah kan tinak a si ti te kha a tuanbia te hun chim tak ka duhmi a si. Hlan liopi in Mirang nih cun ancient Greek an ti. Hlan lio Greek miphun hna le Rome miphun hna zong nih hin hringtu nu le upat peknak bantuk ni sunglawi hi an rak tuah bal, an rak tuah tawn. Cucu zeidah a si ti si ahcun anmah nih Mother Goddesses an ti i nu pathian mu, nu pathian tiah an rak ti, an rak biakmi hna Rhea le Cybele timi nu philhlonak ah upatnak ah kum khat voi khat puai an rak tuah i cucu anmah nih an rak thawkmi a si i caan saupi an rak hman cangmi an rak tuahmi thil a si. Sihmanhsehlaw khakha kha zum lotu hna nih an rak tuahmi thil hlanliopi i rak tuahmi thil a si i nihin ni ahcun Anna Jarvis hruainak le Khrihfabu dirkamhnak le America i President pi minthutnak in nihin ni i hringtu nu le ni kan tuahnak hi a si ti te kha a tuanbia tawiten hun langhter hun langhter ka duhmi si. Hringtu nu le ni ah hringtu nu le upat pek ni ah fale vialte nih kan in nawl ko hna. Kan sualnak vialte le nan ngeih kan in chiattermi hna vialte nihin ni ah Pathian hmai ah kan ngaithiam hram u. Fale vialte hna zong nih hringtu nu le cung i ngaihchiatnak lungfahternak kan chimmi ruangah hringtu nu le nawlpat zia le an sin i ngaihthiamnak hal awk caan nan ngeih si ahcun nu le sin in ngaihthiamnak kha hal i zuam hna u sih. Hringtu nu le cu nuam tein lawm tein um um ding umter ding le nunter ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Hringtu nu le nunnak chungin a chuakmi dawtnak mitthli hringtu nu le nunnak chungin a chuakmi zawnruahnak mitthli Pathian nih a theih zungzal. Pathian nih aa cinken zungzal. Pathian nih a hmuh zungzal. Samaria mi nu a fanu damnak ding caah Jesuh Khrih a rak ton lio ah dawnkhantu tampi a ngei ko nain Jesuh Khrih kehram hmai va dir i a ngaihchiatnak a duhnak chim kha a ngol lo caah a donghnak ahcun Jesuh kehram ah a phan i a khuk aa bil i a fanu ca i bawmh a halmi tuanbia kha Matthai 15 chung kan hmuh. Jesuh nih a zoh tikah a nunning a zoh tikah cu bantuk nu zumhnak cu a hmuh tikah a khuaruahhar. Cu bantuk hringtu nu cu nihin ni ah hin fale nih tampi kan in herh hna. Fale caah thi a ngamhmi nu nakin fale caah nun a ngamhmi hringtu nu kan in herh hna. Zecaah kan vawlei khua caan a chiat lio a si. Kan har lio a si. Fimnak zong duh tawk in kan cawn khawh lio lo caan a si. Caan har chungah kan um. Nu le tampi nan lungdong hlah seh. Nan fale hi kan nunpi rih ko u. Ralṭha tein kan cawnpiak rih ko u. Nangmah aan hringtu na nu cu lawm te le nuam tein um ko seh. Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh.